Temaşegerê ma yê ezîz, programê Baxçeyê Gulan ra merheba. Ma ino program de sehabeyanê Hezretî Peyxamberî ra Mus'ab bîn Umeyr ra behs kenî. Semedê program zî Unîversîteya Çolîgî Fakulteyê Îlahîyat ra Doktor Sahîp Aktaş misafirê ma yo. Hocam merheba, şima xêr omey. Merheba hocam, xêr mîyan do, sar şima ser hocam. Hocam, persê ma verîn, Mus'ab bîn Umeyr kom o, çi wext omîyo dinya, neseb yi senîn, yo zî Mus'ab bîn Umeyr senî yo aîle de, senî yo famîlya de bîyo pîl? Şima ene ra behs bikir. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Hocam, Hezretî Mus'ab bin Umeyr vêr bîset Peyxamberî ma aleyhissalatu vesselam, 25 ser vêr bîsetî Mekke de omo dinya. Mekke de qabîle hon uca. Min qabîle en meşhur zê riyaset Mekke hona dest a Qureyş qabîlesi wa. Wiz aya qabîle ra o. Qureyş qabîlesi diz xu mîyon en îdare Mekke xu bar kerd. En îdare görev zê bar kerd se en görev pîl iz honya Benu Abduddar da, Mus'ab iz ana aîle ra, ana sulale ra. Nomê bavî yi Umeyr bin Hîşam, nomê dadî iz Xunnas bintî Malik a. Hezretî Mus'ab pêr bavî xu ra, bavî poncin, sulale yi wa sulale Hezretî Muhammed yin pîser yanî. Yanî Qusay bin Kilab id sulale yin bin pîser û pêra zî merdim Peyxamber aleyhissalatu vesselam a. Mus'ab, tabî ma va aîle yi wayir esl a, wayir varlix a, wayir zengîntî wa. Mekke de yena şinasnayîş, zonayîş yanî. Aw dir ez, yanî Mus'ab wase yen dinya, yanî yo aîle ka mîn Mekke de yena şinasnayîş, ya aîle do newno mo dinya. Yi wa ver di hîv bireyî, daha di hîv bireyî bî, Velîd û Ebul Ezîz. Wexto ku wi yen dinya, aîle zîyed ra hana ferah bena, zîyed ra çî bena, yanî şenayî yena aîle. Sebeb eno, Mekke de, o wext daha doğrusu o toplum id her çî pê quwet hal ben, laj değerli yo yanî. Cumhuriyet laj o toplum id değerli yo. Ay duyîn iz, Mus'ab, mesela, yi wa ver dine birê bî, yi daha zîyed ra, hana, hes çi bî, yanî, ferah û me viraştiş. Sebeb ino, Mus'ab sanki Allah özel viraşt, yanî, şekil xud, tîp xud, viraştiş xud. Yanî, ma înşallah dima bas kîn, wext zê Uhud id şehîd kîn, û zê yi şehîd kîn, mon qe Hezretî Muhammed, yanî, rindî xud mon Hezretî Muhammed, yanî, şekil xud. Aw dir ez, yanî, ilgi alaqa yi daha zaf ser o, yanî, mîn aîle d. Yo aîle û axtî wa. Tira zîyed ra hes kên, xaseten dadî von zaf zengîn a, ya daha hes kena, von Mus'ab, û pêse Mus'ab don xu, xu ra Mekke çoy sera çîn. Û şeka zî û kên xu pay oncî Mekke çoy çîn. Hatta von dadî Yemen ra özel şekalu dona viraştiş qeyê ona. Ay dîn iz von mesela Mus'ab yo sokak ra, yo kuş ra vîyert ra se millet ona Mus'ab tîya ra vîyert ra. Yanî ay esansê û kullanmış ken çoy dir çîn yanî. Uxtî yo varlix le yanî o ruajon guero îmkun qe yo kîd zîyed re yanî. Aw dir e Mekke d her kes gipta în ken yanî. Aîle û in nêwîna. O viraştiş iz rind, aw dir ez hena xuerteke in nêwîno, çim keno, çim pîrûn zon yi ser o yanî. Mus'ab yo aîle ku en nêwî de omîya dinya yanî ma. Evet, hocam, Mus'ab bin Umeyr xu ra hina xuertoney zî mon hina zengînî di, mon hina şenayî di, mon hina maldarî di vîyerena ra. Peki çi wext beno bisilmone? Sinî beno bisilmone? Kom beno wesîle? Hocam, von Mus'ab tabî heyat en newin vîyeren ra, min bolix id, min varlix id vîyeren ra, wexto yen 25 ser, von hana, evet, varlix esta, bolix esta, çita est hon bên destî do, ama ruh yi devamlı yo sıkıntı esta, yanî devamlı zerre yi yo tengasî esta. Nîzon çita tera. Her çî est, çita wazen hon bin destî do, sıkıntı nîvîyerena ra. Rojêk von sêrsibe wurzen, hana kuen tever kî ra, kuçon Mekke ra gîren, wasi cehdi ra şin, wet ra onyen dikon Hebab hona kerde, Hebab bin Eret. Hêtî ser şin, Hebab iz Mekke d wiz zê Mus'ab yo gencêk o, wiz demircîtî ken, yiz dikon xu kerd a, adir xu fîno ta, tarim viraşta hon demir ken hazir yanî. Mus'ab yi ser şin, wi sîn çim gine Mus'ab, wiz daha vêrcu bu bisilmano, bîsetê pêxembêr omîya, pêxembêr dawe xu, teblîx xu îlan kerd, wi bu bisilmano. Sîn çim gine Mus'ab, hana zîhn xu ra çi vîyernen ra, von acaba ez se kir yanî, ez vaj se, ez sîn îşkeno Mus'ab bisilmanik. Hana zîhnî û meşgultî ra, en çi ra, yoğuntî ra, çi ken xu vîra. Wasi ders erzen demir, yonişî ra persur pêşen de, hêt xu ra kuen, Mus'ab von, Hebab ti se kin, Ti xeber tu tu ra esta, tu hûn çî kerd, tu hûn xwu vêşnên. Hebab tira von, von, ya Musab, von, xeber mi mi ra esta, zerre mi di yo adir kot ta, yanî ez xwu ra nîyeseno. Yanî demir nê, e xwu nîvîneno yanî. E vona xeyr a sîb, wiz başî ken, xwu ra başî ken. Yanî yi diz, mi diz yo sixintî bîv, derd bîv, dewamlî hana bîv, ruaj bî, Hezretî Muhammed aleyhissalatu vesselam mi xeberê yi şinawit û peyxember teblîx kerde, ez bîyo bisilmanî, mi an adir zerrê xwu hena ard war. Musab onên ke, onên dêrtî yo yi mon jibno yanî. Wala o zaman von, qayîl o yanî, madem tu adir xwu, an sixintî xwu hena vîyarna ra, qayîl o yanî, Hezretî Muhammed çaw se, peyxember çaw se, îz bî dar gueşî serên yanî. Musab iz, şey, Hebab iz dêst Musab gen pîya kuên cehde, o wext iz, tabî newe hemo bisilmantî omîya, bisilmanê tay, Mekkîyo jona, tersîn yanî, aşîkarî nîkerde hemo. Uca Erkam est yo sehabe bu bisilmano, wiz bisilmano vêrnono. Kî xwu kerd, çî, a yanî bisilmanê uca yen pîser, uca peyxember yin dîn von, çita îcab ken se, Quran ayet newmî se uca yin ri wonen. Yiz uca ser şin, şin uca, şin huzur Hezret Muhammed aleyhissalatu vesselam silom don ci. Hebab durumî bas ken, Peyxember aleyhissalatu vesselam iz cir çi anlatmış ken yanî. Qur'ana ayet wonen, îşte dîn ra bas ken. Musab gueş non ser penî çît wurzen von eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden Resulullah. Ben bisilmanim. Uca yo mudetek uca monen. Bad ayr ez Musab musade wazen kuen cehde kî. Musab wasi rasen kî aile onîyan tira, şar aile onîyan tira, Musab diyor çikik değişik est, tip değişik, hareket değişik, çik değişik. Dadî hana zaten şi tever se çimî hona Musab da, çuat yen Musab seken diye, değişik en zaf iz ana tuafiz dadî dikkat oncena. Bironî ra persena, yanî vona Velid, Ebul Aziz sîvan bireşmo, ulan xeber ma tavara çin yanî. Dadî yiz yo merdumîn est, tira vun Osman bin Talha. Venena Osman, vana Osman, an laj mi çik buci yanî. Yanî, enî zon, ey ra persem o çik çin, birên yin xeber çin ama. Van dar pers biker, taqib biker, sîv in yanî. Osman iz taqib ken, rojêke pê îsyen vînen, Hezretî Musab hon nimaj ken, Allah yi ra razî. Hezretî Musab nimaj ken, wasi nimaj vînen, van temam, mesele yi, xeberê yi tabî çi rê esta, dawetê peyxemberî esta. Yen ci dadî yi von wala, laj tu bu bisilmana kot, yesîr Abdülmuttalib dima yanî. Yanî şima war verda, an varlığı war verda wa kot yi dima. Dadîz, sankî dinyayî şîyena ra, ti vaj aw germi sêr sare kerde war omîya bilninga. Yo sixintî yi gena, yo tengasî kena, ma hon hana war esle, varlığı, en laj mi sên mi war verdan şin yesîr Abdülmuttalib dima. Vinen laj xu yanî. Von ti sên hana kên yanî, mi axtî, ti axtî, an çira bena yanî. Vona nîvona ona tira qesî fayde nîken yanî. O zaman von madem ti hana kên, erzena hefs, îşkence kena, ezab kena, pereke hes kena, pereke zî vona wa an çi war verdi yanî. Ya fayde hana zona yanî. Se kena nîkena Musab vazgeçmiş nîben. Gurê xu ra pê nîmonen yanî. Ona venena ci qarşî xu, vona Musab hol gueş mi seran. Ana deqa û pê ya ti yi war verdin, ya ez ana varlık Hezretî hon mîyon de, ana servet Hezretî hon mîyon de. Yanî çita ti wazin hon tu bin dest. Ya ez ana e pîyorin tu ra birneno. Musab iz von, von mi cehde, mi cehde raşt û çizî mi pê îman kerd, ez zona doğru wa. Ay ra vazgeçmiş nîbena, dadîz hemî çira yê mahrum verdena hocam. Xura, pa Musab bin Umeyr ra ê bisilmanûnû bînon hemîn Mekke de zaf zehmetêka pîl onta. Yanî cefa onta, ezîyet onta, îşkence pê bîyo. Ge bîyo mesela nişke toyê bigir, toyê biyar kê xwu, nişke ticaret bikir. Hena a zehmetî înon senî bî, uca ra pê zî xura Hezretî Peyxamber destûr dono hîcret verîn virazîyeno. Yanî hem en zehmet bisilmanon ra, hem zî en hîcret verîn de, wextê şî bisilmanê şîn Habeşîstan, Musab zî monê non de bi, çinîye, rolî çita bi, şima înon ra ma rê behs bikir. Belê hocam. Hocam, Allah yi ra razî, Hezretî Muhammed aleyhissalatu vesselam iz ana dawet ard pîrû pê, yona heyat newe başî ke. Tabî heyat newe, sixintî newe demek yanî. Heyat wasi Hezretî Peyxamber başî teblîx ken, în zê Musab en dawet qebul ken, xaseten genç mînîn zaf îst. En zê riyasetî Mekke hon dest de, en durum qebul nîkên yanî. Başî kên kum riyasetî ça geçmiş bi se ça estî, başî ken, ezab ken, îşkence ken, sixintî don bisilmana. Nîverdin bisilmanî ti vaj nefes bîyêr yanî. Oxtî, În zê bîwayîr daha zaf sıkıntı, zahmet oncin. Mus'ab iz ma eka va dadî vata ma hîn tu nişnasin, madem ti qawil nikin, ma tu nişnasin, ti zî ma nişnasin. O durum do. Ruej yen Hezret Muhammed aleyhissalatu vesselam sahabon xu ra von, von, Habeşistan şîrê uca, uca yo Necaşî est, nomê qralî Necaşî yo. Bisilmano nîyo, Xirîstîyan ama wayir edalet o, von şîrê uca. Von şima uca înşallah sıkıntı şima bena tay yanî. Bad ene rez, 11 cumîrd, çar tenî cinî kuên cehdi ra, Mus'ab iz hon mîngîn do. Pîya şîn Habeşistan. Uca nizdî von hîrî aşm monên. Bad, yanî peynî hîrî aşm di yo xeber yena von şar Mekke bû bisilmano, muşrik Mekke bî bisilmane. Yîz hêweyîn yanî, keyfî yena kuên cehdi yên nizdî Mekke, onîyen xeber zûr a yanî. Hîn pêser iz nîgîrên, a yên Mekke. Yo mudet uca monên, tabî, bisilmano ruej ruej zîyedîn yanî. Eniz weş Mekke jo nişin, ezab daha zîyednên, îşkence daha zîyednên. Ay dim ra peyxamber, dewra ay ra peyxamber aleyhissalatu vesselam bisilmanon ra von xu rê hîcret bikerê şirê çi yanî. Habeşistan. Bad in qal Hezret Muhammed aleyhissalatu vesselam a von 83 cumîrd, 83 biz cinî cehdi Habeşistan kîn. Mîn yin iz Mus'ab est, ay deyin iz Mus'ab wase yen, yanî ene zasta mar çiko önemli yo. Yanî o halî, o tavirî, hemi çi pêd verden, hemi çi on bin dêsî do birê yo qij Ebu Rumî est, wiz tira müteessir ben, wiz ben bisilmano, wiz on mîn yin do yanî. Pîya kuên cehdi şîn uca, uca nizdî 3-4 serro manên. Tabî bad 3-4 serrona, tek zê Mus'ab gîrên a yin Mekke, tek iz bad hicret Medîne ra şîn Medîne. Mus'ab izî gîrên a yin Mekke, wiz înon aw yanî yen Mekke. Yanî hicret iz ay Habeşistan hana ve an arez çik iz vaj yanî von heyat Hezret Mus'ab çar hicret est yanî. Di Habeşistan, di hîvîz Medîne, înşallah ma yê Medîne iz binên çax tira behs kên. Habeşistan xu ra hena bi, yanî dorêk şi, tepîya gêra, agêrayîş di zî yo xeyr bi, birey xu kerd bisilmani, hicret diyin de wizî berd uca. Dima tepîya gêra a şima va ome Mekke. Îta Mekke de çendêk wext manen û uca ra pey zî en hicretî û Medîne senî virazîyen? Belê hocam, în bisilmane zê Mekke di monên, Mekkeyij, muşrik Mekke yin gên abluqa yanî. Yanî dinya ra tecrîd kên, tira vun Şi'bi Ebu Talib, yanî cêk erdêk Ebu Talib est, pêro uca. Ço yin dir qise nîken, ço aw nîdon ci, non nîdon ci. Sıkıntı oncin. En esna diz xaseten Hezreti Hatice zengin a, xonime Hezreti Muhammed aleyhissalatu vesselam, varlıqê xu pêro en gure di harcamiş ken. Hezreti Ebu Talib iz çita desa ome yardım ken. Peynî în tira vun en 30 sêr dewam ken. Peynî în çi diz Ebu Talib vefat ken. Dima Hezreti Hatice vefat kena. Tarîx Îslamiyet iz ena serra vun senetel huzun, yanî serra keder yanî. Wextik Ebu Talib wu Hezreti Muhammed himaye ken, bisilmano wu himaye ken. Wext wa vefat ken, Hezreti Peyxamber iz perek zaten yetim, rêk yetim monen. Umut xu Mekkeyijon ez birnen, cehde Taif ken, Taif ser şin. Ma îtya derg nîken, uca şin, yin dawetî qawul nîken, heqaret ken, dima gîren a yen Mekke. Dima ez bir Îslamiyet id başî ken, yo adetêk Erebi est, ena Erebistan Yarımadası. Her ser mevsim hac, hac Kabe yin diz kutsal, yanî her ser yin ziyaret, hem ticaret kin hem ziyaret kin yanî. Ser hec id, mevsim hec id, Hezret Muhammed aleyhissalatu vesselam von acaba von beleşî çi yanî, çadiron vej, belkî în Mekkeyij qawul nîkin, Allah nasîbî bino kerd yanî. Çadiro girin, yo çadir, çadirê Medîneyijon a yanî, çadirê Yesribijon a. O wext hema nîvon Medîne, von Yesrib yanî. Çadirê yin ken a silom don ci, başî ken niyet xu, dawê xu, düşüncê xu, ay ze Allah ra arda, yanî peyxamberîtî xu ra bas ken, uza şêşîv xurt bisilmantî qebul ken. Lîder yin iz Esad bin Zurare o yanî. Gueş nun sera pînî musade wazen Peyxamber aleyhissalatu vesselam, yîz gîrên a şin Medîne. Bad serne Esad şêşne ken ser duyestin pîya yin, oncî yin çi, eynî mevsim id yin uca. Hezret Muhammed aleyhissalatu vesselam şin ziyaretî yin. Uca yin dir nuşen ro qisey ken. In ayet en bentid ome, en emir aliza en bentid ome, ino zî yin ra von, yin iz gueş nun sera, hin musade wazen şin von, ya Resulullah, eg ti musade kên se, ma şi, ay diyin iz ma qayil ti mar yoy bişra, wa bir ma xur dînî xu yi ra bimus, ma Qur'on yi ra bimus. Ek ti yo aqdê mi ma rê bişirawse ma zaf pê memnun bin. Yanî yo zonayî yin ra wazên. Aynen oxtî yo. Hezret Muhammed aleyhissalatu vesselam iz heton en wext vun nizdî 150 heb sahabeyî est yanî. Hezret Muhammed aleyhissalatu vesselam min în sahabana direkt vun çi yanî. Mus'ab eş ma şiraweno, vênen Mus'ab vun, en görev don tu vun ti zîn dir şu. Mus'ab iz nîvon ne. Peyxamber aleyhissalatu vesselam çita vun, wiz kuen yin kiş pîya kuen cehde, şin rasîn Medîne, Yesrib, hema nameyên Yesrib a. Mîhmandar yiz Esad bin Zurare, misafir Esad o, uca monen. Wu Esad uca artık bisilmane Esad kî xu don pîser, wu cir dîn anlatmış ken, emron Allah von, Qur'ona don musnayîş, nimaj don kerdiş. Vun zaf yo wext nîvîyert, nizdî bisilmano adetî raso 40 yanî. Hena en faaliyet xu dewam ken, rojêk wu Esad bin Zurare vejîn çi, yanî tevir, yanî şehir vejîn Yesrib, vun ma bigir. En arez ma Yesrib ma binêk bas biker aslında hol. Hol beno. Yesrib u wext di heb qabîle Erebo meşhur est, Evs ve Hazreç. Aslında aynı aşîr ama yanî wext dûr ra bî ayrı, devamlı bentê yin sıkıntı esta. Ay dîn iz uca Yahudî est. Yanî Ereb müşrik, yin iz Yahudî yanî. Esad iz in Erebon o zaten. Pîya vejîn, şin en cê yo baxçe, erd Evs do, şin uca nuşên ru. Uca nuşên ru, wexto yin nuşên ru, şar wexto yin vînen, çend tenî zî yin dormaley nuşên ru. Hani u wet ra Sa'd bin Muaz ve Useyd bin Hudeyr in Evs ra, lîder Evsî, pîl Evsî. Çim girîn ci, hana Esad o Mus'ab nuşt ru, millet omîya dormaleyî. Mus'ab çi, Sa'd, Useyd ra von, von. Esad von laj xalê min o. E qayîl nîyo, tira zaf hes keno. E qayîl nîyo çik yi weş nîyo tira vaj ama ti zî vînîn, yanî kum ma hana zayîf, aqil ra zayîf von, ino xapnên, von şu in ra, ino ra çik vaj, çi îcab ken biker yanî. Useyd iz von temom, don ra şin cehd ra, hîtîn ser şin, rasen uca. Tabi wexto wu cehd ra yen, Esad iz malumat don, von Useyd hana u lîder yino. Wexto yen rasen uca, Useyd başî ken, xebere don, çi xirabo, von, von, von. Musab iz gueş non ser, qise xu qednen, Musab von, von eg, tabi xirabo von, baj von şima tîya ra şin yo, çita îcab ken se bikir. Musab von vêjo runiş, yo nefesek biyer. Ma ay xu von, eg tu weş se ti qawul kin yanî, tu weş nî se ti qawul nîkin yanî. Wexto axdî von, tabi îtya ra zî ma aslında fom kin yanî, Hazreti Muhammed çi Musab şirawit yanî. Demek ki zon kum dir sîn qise bikir yanî. Nuşen ro wala von ta an qise haq, an qise doğru yanî. E gueş serin doğru wa se doğru yonuşa, yonuşa yanî. Nuşen ro Musab iz başî ken, in ayet zî ome, in dîn derheq çita zon pa von. Tabi rîwayetun ma nîzon vat se ama ma ana zon çita vat se, uxtî hol vat ki, uxtî xur zono ki, peynî in gurîd Useyd wurzen, von şima seyîn bin bisilmane, mi ra vajê ez beno bisilmane. Şima seyîn bî bisilmane, ez hena bisilmane. Yiz cehde muyecnên ra, wiz von eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden Resulullah, ben bisilmane. Bayd en rez Useyd von, von ez eka cêk ra yeno, pê mi di yo uca yo merdumek verdo, u merdum eğer ki bisilmane bise, o eşîrê yi pîyorî. Wu şu ça se eşîr zî hana yi dima yeno. Merdimê ke o nêwino. E şino şima rê îş raweno, uca o pê hîn şima se kerse. Vun temom, giren a çi ser. Uca zî Sa'd uca verda se pêr Sa'd ser şin. Şin rasen uca, unîn, yanî hemo cehd ra vînin, yîniz Useyd değişik est yanî. U Useyd zî şi, en zî ome, eyn Useyd nîyo yanî. Tira vun yanî xêr a, Sa'd tira vun, Useyd seyf tu, vun tawa çin, wala vun mi ra hol davranmış, mi çi xirab nîvat yanî. Vun tu çik esta, vun tawa çin. Vun tu ra çik vaj, vun ze cehd ra omen, Benu Haris xar kerde lajî xal tu ser, Esad ser. Sa'd sîn ena şinawen, tabi ena nîyetî çiw yi bişira uca. Ena şinawen, hana xişimî gen, sinir gen, kalme xu gen, cehde çi pêşende. Uca zî Esad û Musab hon ronişte, uca ser şin. Şin nizdî onîya tira wurdîye mi hon rehet rehet ronişte, sakin sakin ronişte, çik çin yanî. Demek fom ken yanî merdim aqil, on mexsus şirawito. Îtya, von cok zî hene zomîye hin şî. Şin uca çi ken, Esad ra von, von tu ra hes keno, qayîl nîyo tu ra çikîz vaj, Ama şima en guri terk nîkerî se, yanî en durum hena nîben yanî. Çî zê şima weş nî se î keno yanî. Musab iz von, ti bî runiş, qisê xu vono, ma niyet xu von, ti weş se ti qawil kîn, ti weş nîşin se, ti weş nîşin se, ma eko pê, u çi zê ti weş nî ma nîvon, u çi zê ti weş nîyen ma nîkên yanî. Zi extê von, Sad weş sin en qisey, wela von ti wayir însaf ê yanî. Nuşen ru, peynî gurê diz, eynî zê Useyd dîriz, hena çita îcab ken von. Tabî îtya zî ma nîzon, rîwayeto çi zî ma nîzon, çita kunca ayet wenda, çita vata ma nîzon. Peynî çi d Sad iz yin ra von, e qaylo bisilmanê, e sêkir, yin iz cehde muecnên ra. Peynî yid wiz von eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammed Resulullah, ben bisilmano. Bayd ay ra Sad giren a, en hit aşîre xu, o zey aîleyî hone uca, şin uca, vênen pîrûn on pîser, yin ra persen von. Şima mi seyîn şinasnên? Yin zî vun wele ti pîl ma yê, en değerli ma yê. Von o wext ez şima ra çik vono hol gueş serîne. Madem şima mi pîl qebul kên, değerli qebul kên, ez bîyo bisilmana. Mi vat Allah yew, Resul iz, Muhammed iz Resul yo. Ez îmon, mi îmon ardî ser. Ek şima zî îmon ardî ser se, temam. Şima îman nîyarî ser, îmon nîyarî ser, şima bisilmantî qebul nîkerê se, ez şima nî cumîr şima, nî cînî şima, nî qijî şima rî yo diriz qal nîkeno. Von ez hune şino. Mi qise xu vat yanî. Von şon nî û hemo şon nîdîyo, eşîreyî pîrû bîya bisilmane yanî. Hena îtya zî aslında hocam gerek ma çi biker yanî. Hezretî Musab yanî Hezretî Peyxamber aleyhissalatu vesselam sarraf, înson hol şinasnen, Hezretî Musab zon seyîn îş biker yanî. Tabî hena bad Saad ra yanî lîder evso, reîs evso, edet bisilmano zîd yen Mekke d. Hatta von ruaj yena Medînet kî çunkî uca yo bisilmano biv yanî. Ma va yin sarek eke ver mevsim hac id en malum olarak şirawito ci. Sar bî di uncî u niyet ra vun ma şi çi? Va ma şi Mekke yanî. Ma hem hac çi biker? Hac kên bahane tabî, vun ma şi hac yanî. En dor iz Hezretî Musab, Esad pîr pîya hote ponc tin, yanî sare bîn 12 tin omib, hote ponc tin, bisilmanî daha zaf ama în zî yin Mekke hote ponc tin kon cehde, cehde Mekke ser yin, yin rasîn çi? Yin rasîn nizdî Mekke, Musab vun wa aîle mi şima dir nîvin, û başka cehde ra şin, o yiz çi ra şin, neyse yin uca zê yin bölü kerd, tira vun Akabe, tarîh Îslamî di vun Akabe o vîrin, Akabe o dîn, ana ben Akabe o dîn. Musab şin cê Hezretî Muhammed aleyhissalatu vesselam, silom don ci, zerre ana sare çita bi, çita ni, çita nîbi pîyorin bas kên. Wextê qisê xu qeydnen, hem wêşî, hem wêş peyxamber, hem wêş sahabe şin. Peyxamber aleyhissalatu vesselam tira vun, ya Musab el xeyr. Ey Musab zi xeyr on, ey xeyrli Musab, o mane d yo çi leqeb iz non pa. Yanî tarîx di zi ben leqeb bî. Dima pîya şîn cê în Medîneyê jo. Uca în Medîne, zê Medîne ra ome, Hezretî Muhammed aleyhissalatu vesselam a vun, ya Resulallah, madem îtya merdum tu, cîrun tu, aqrebe tu, îtya Tirkîye r teng, Medîna bî, Medîna Yesrîb wa şehîr tu, ma sîn cinun xu, mal xu, nomus xu, qijun xu muhafaza kin, înşallah ma tu, sahabe tu muhafaza kin. Bad ene ra zi Hezretî Muhammed aleyhissalatu vesselam tabi Allah ra zi îzin yen, axtî hicret Medîne, cehde en guriz ben a, yanî îtya diz sarraftî Hezretî Muhammed aleyhissalatu vesselam ve faaliyete çi esta yanî. Musab, Hezretî Musab esta. Xura Hezretî Peyxamber zî o dawetî Medîneyijon ci rê kerd, îcabetê dawet zî keno. Hezretî Homa zî destur dono, şinî Medîne. Medîne de wextona pê xura omarê bisilmanon zî uca de bena zîyad. Ena dor iz herbî virazênî. Yanî herbo verîn ê Bedir, xura ê diyîn iz Uhud. Uhud de ma zono kî Musab bin Umeyr uca de beno şehîd zî. Yanî hena wext ma zî binêk hêdî hêdî beno tay. Ma qayîl hem ê serron peyînon Musab bin Umeyr ra, hem en herb Bedir de se kerd û Uhud de senî bi şehîd, şima înon ra behs bikir. Bele hocam. Wext en ber ben a, Hezret Muhammed aleyhissalatu vesselam bisilmanan von, şima şîrê Medîneyê jo mar kî xu kerda, cehde kuê. Yavaş yavaş şin Hezret Muhammed aleyhissalatu vesselam iz ruaj yeno wiz hicret ken. Uca Musab dorne hicret ken. A yiz Medîne ben de hicretî, de viz uca ma va çarê hicretî ben temam. Uca wase şin uca Hezret Muhammed ma qisey tya kilm verd, bin quwet yanî, Mekkeyij tersîn uca ome pîser quwet kot dest, aw dara bentê îno Mekkeyij xerpîyen, Vêrcû herb Bedir ben, dima herb Uhud ben. Başka herb zî yên viraştiş ama în herb zî Hezretî Musab, Allah yi ra razî, îştirak kerd di hîvî. Herb vêrin herb Bedir o. En herb id Hezretî Musab, Peyxamber aleyhissalatu vesselam sancaqê muhaciro, bayraqê muhaciro don yê yanî. Îtya aslında yo mane zî est, sulale Hezretî Musab Abduddar wasi Mekke di bî sancaq yin taşımış kerdî yanî. Yanî ana heqena aile, yin xu mîyan di gure bar ke, ana ir kota. Awdir Hezretî Muhammed iz, yanî ana wextek bente aile Abdülmenaf oğullar, Abduddar oğullar yo anlaşma omîya kerdiş. Von vefe mi uca sera. Awdira Hezretî Musab iz axda yo değerek don ci. Peynî în herb id bisilmano herb qazanc kin, muşrîkona hotetên yin kiştiş, hotetên bin esir, mîn esron diz birek yî est, Ebul Aziz est. Hatta von wehse çikin, en wext esirtî yid, Musab uca ra vêren ra, û yo sahabi zî onên yi ra, von dês î hol gire bid, wa nêram yo dadî yi ka zengîn esta, ti î ra îşkîn zaf fîdye bikir yanî. Von ti sên bire yan, ti hena von, von biretî mi îmon sera wa, irz sera nîya yanî. Neyse. En savaş hena bacîz, bad dine ser niz, en dor herb Uhud yen viraştiş. Hezretî Muhammed aleyhissalatu vesselam oncî sancaq don Musab, wase yin u cê herb, uca hon bin kudo yo cêk est ra vun Aynen Tepesi. Hezretî Muhammed aleyhissalatu vesselam ver herb uca 50 sen non ru, oxçi uca non ru. Von ma herb kin, şima ona göre ek ço pê ma ra omese meverdî. Herb vernid bisilmano zuar don ço, muşrîko. Muşrîk hîn bin vele, în zî uca vinarne, zafîn cê xo terkîn yin. Û pê diz Hezretî Xalid est, bacî ben bisilmano tabî. Wu sîn vînen uca açiq dawa, uca akerde verdo, war verdo, pera pê çun xu yen pera xar ken bisilmano. În zî ramên pê îsîn Hezretî Xalid uca ra xar kerdî, yin iz andur vernî ra çikin, bisilmano em bentid monên. Em bentid monên, binîk çi bîn yanî, hana bin tedirgîn, bin vila û mîyon diz tek sahabe dormale Hezretî Muhammed aleyhissalatu vesselam gin, vun wa çik nîkerî. Mînin sahabo diz Hezretî Musab est yanî. Wiz hana xo kerd çi, siper Hezretî Muhammed aleyhissalatu vesselam. Wextek mîn în muşrîkon, tabî tekin niyetîn întiqam, tekin niyet Hezretî Muhammed kiştiş, Îbnî Kamîne est, uz u niyet ra yen. Bir Hezretî Muhammed aleyhissalatu vesselam bikiş yanî. Çim gine Musab von qe çiw yanî. Ma va ziyed ra monîye ya, von qe Hezretî Muhammed aleyhissalatu vesselam, rasen ci kalme don piro dês yo raş birnen, sancaq xo ne desa. Hezretî Musab andor dês çepet pêşen de. En ara diz von, "Ve ma Muhammedun illa rasul, qed xelet min qablihi rusul." Tabî en qesid, yanî en exur hana fom ken, yo mane diz est. En ayet vona Muhammed ancak peyxamber, yo wa veris peyxamber ome şî. Yanî yo mane iz, Hezretî Muhammed iz yo înson miren yanî. Ez zono ki hana xu fom keno, yanî sankî mîyerik û Hezretî Muhammed zon, vone axdî vaj, wa mi bizon. Wa Hezretî Muhammed xar nîkir, wa mi ser bîr yanî. Bayd ena and kalmi don dêsî yo bîn riz. Û dês ez sancaq kona, Hezretî Muhammed endur, Hezretî Musab pê wirdîyamo kalin xo gên, oncî von, "Ve ma Muhammedun illa rasul, qed xelet min qablihi rusul." Bayd en ra yona kalmi don piro, Hezretî Musab uxtî uca ben şehîd yanî. Ben şehîd, bisilmane, bayd ena binêk yin pîser, quwêt xo on pîser, xo hena pêr xo don ku Uhud yin pîser, muşrîkî zaten u çize waşt kotîn dês, aw dara yin zaf çi nîkîn, yin pêser gîrên. A bisilmane z hîn dima nîşin zaten şehîdî zaf. Wase herb qeydîyen, Hezretî Muhammed aleyhissalatu vesselam sahaban xo dir hena o herbid kum se bu çi bu gîrên. Uca şima zon tabî Hezretî Hemza şehîd bu, Hezretî Musab ma va şehîd bu, zaf sahabe şehîd bî. Wase wext raşt çi yen, Hezretî Musab yen, tabî her kesî zon yanî, hani u varlix, en zengînî mîyon de, ana roj yanî yo şexsîyeteko inêwno. Zerr pîrun decene yanî. Sahabo pîrun decene, xaseten riz Musab ir decene. Qebir kenîn, erzîn ci defin kîn. En hevalî zî bu sebebî bisilmante Hebab von ki, arvaj zî ma hêt xu ra defin kerdî. Von Hezretî Musab von yo puetekî tena bu, bu zaten sera. Ma qebir kerd, ma berd ci. Ma u puet untî sareyî, lingî tevere mendî. Ma untî lingî, lingî tevere mendî. Von Hezretî Muhammed ma ra vat, wa çi bo. Wa sareyî bunci ci, wa lingî tevera bimûnê, uca vaş bunci, uxte defin bikirê. Tabî, en manzara sahabu zaf duygulandırmış ken. Çünkü yin zon yanî dinya pêro bin dest yi di, o vefat kerd, kot zerre qebrî, o pueçin yanî. Yo durumê uxte yanî, an çi di heyat xu ken, o Hezret Muhammed aleyhissalatu vesselam iz, wextê yin defin kîn, onyen in zî hun uca qebir de, Quran rîye ayet wonen vun. من المؤمنين رجال صدقوا ما عاهدوا عليه، فمنهم من قضى نحبه ومنهم من ينتظر وما بدلوا تبديلا. Vun min, ana ayet id vun, muminona uxtê cumîrd îst, u suez zî do ci, u suez xu ard ca, u cehad id vefat kerd, in zî hun uca zaten uxtî. Min yin diz uxtê îst, hun suez xu sere. Î sahabe zon heyat de, yanî qe îyo qasitî o yanî. Î suez xu degiş ci ken yanî. Homa şehadetîn pîyerin qebul biker hocam. Homa xêr şima zî qebul biker. Homa razî bo. Temaşegerê ma yê ezîz, ma omeyê peynî programê xu. Ino program de ma sehabeyanê Hezretî Peyxamberî ra Mus'ab bin Umeyr ra behs kerd. Xatir be şima.